স্কুলহে আছিলে তাতো। School, school. Manja Police Station keparlo Manja Town arlo Diphu Manja kacheleng atovarpi aphrung along Nihang Medical Pharmacy adung along edon ahem ahir ingtang rap pen me kecho. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Phre niphai thomkep arni kangsam porphai throk ra chitim apor malomsi hem me cho pusi haladak arat atum chethanpon. Hem me chodet Sarsing Rongpi ahem aso lapen osomar atum non amat ke thangthelang. Bonsita hem ahormu penang an an ke me cholaplo. Ajo me kejangji adim lapen an kachotunji adim anta avepinlo. Manghuprong asonsi dolo. Haladak arat atum nangkethandun me kapamep ahem konglong apor penangle asonte asapso jokji apotlo. Nonke apor pe pen nangkeledun ajok penang an ahormu do-an me cholorsi herek lorlo pusi haladak arat atum nangthandun rinti. আমাৰ এৰিয়াত নালাগে, নালাগে এনেকুৱা ফায়াৰ আনিবলৈ। ইমান দেৰি লাগিছে, ঘৰৰ পৰা বাইদেউ পানী আনিছে, পানী আনি কিনে চবক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো আমি যে পানী আনি আনি মাৰক, পানী আনি মাৰক। তাৰপিছত পানী মাৰা নাই, 1 ঘণ্টা লাগি গৈছে ফায়াৰ এম্বুলেন্স আহিবৰ কাৰণে। এনেকুৱা ফায়াৰ এম্বুলেন্স লাগে নেকি এটা এৰিয়াত? কিমান টাইমত এইটো জুইটো খাইছে, গম পাইছে আপোনালোকে? আধা ঘণ্টাৰ বেছি হৈ গ'ল, এতিয়া বৰ্তমান 1 ঘণ্টা হ'বলৈ হ'ল। যেতিয়া ফাৰ্ষ্ট জুই জ্বলিছে, তেতিয়া ফায়াৰ ব্ৰিগেডে ফোন কৰিছে যে ৰিচিভ কৰা নাই। মাঞ্জা থানা হ'লে বি একটা ফায়াৰ ব্ৰিগেড ৰাখিব লাগিব। আমাৰ মাঞ্জাত এটা ফায়াৰ ব্ৰিগেড লাগিবই। এই বাইদেউ, এই বাইদেউ ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে চবকে, পানী মাৰক, আমাৰ ঘৰৰ পৰা আনি চবে পানী মাৰিছে। জুই নুমুৱাৰ পিছত ফায়াৰ এম্বুলেন্স আহিব, কি কাম আছে? বালি ইটা মাৰি গোটেই জুই নুমুৱাত সহায় কৰিছে। ৰাখিবই দৰকাৰ নাই, কাৰ্বি আংলঙত। এল পি স্কুলৰ নালাগে এনেকুৱা ফায়াৰ এম্বুলেন্স আমাক। কিন্তু আমি চৰকাৰক আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো। আমাক যাতে এনেকুৱা মাঞ্জা এৰিয়াত, ইমান ডাঙৰ এৰিয়াত, ফায়াৰ এম্বুলেন্স টাউনত লাগে এখন। জুই নুমুৱা গাড়ী দিবলৈ অনুৰোধ জনোৱা হৈছে চৰকাৰক। কাৰণ আজি এই ঘৰটোত যদি ল'ৰাবোৰে সহায় নকৰিলে হয়, গোটেই কলনী জ্বলি শেষ হ'ল হয়। 1 ঘণ্টা জুই জ্বলি আছে, তাৰ পিছত এই জুই নুমুৱা গাড়ী পাইছেহি। অলৰেডি জুই নুমুৱালে। প্ৰথম পানী আনি ঢালিছো, তাৰ পিছত গোটেই ডেকা ল'ৰাখিনি লাগি গৈছে পানী আনি ঢালিবৰ কাৰণে। ফাৰ্ষ্ট জুই জ্বলাটো কাৰ ঘৰতে জ্বলাইছে? মোৰ দেওৰৰ ঘৰ। এই বাইদেউ ঘৰৰ, এই বাইদেউ। এই নৱজ্যোতি দেওৰৰ ঘৰত জ্বলিছে। তাৰপিছত ধৰ স্কুল আছে, স্কুলৰ পৰা আমাৰ মাৰ ঘৰ আছে, গোটেই বস্তিটো জ্বলি গ'ল হয়। কিন্তু আজি বুদ্ধিৰে আমি পানী ঢালি জুইখিনি নুমুৱাইছো, তাৰ পিছত ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহি পাইছে। কিমান টাইমত জুইটো জ্বলাইছে? জুইটো জ্বলিছে? আপোনাৰ এতিয়া 1 ঘণ্টা মানে হ'ব হ'ল। মানে কিমান টাইমতে জ্বলিছে এইটো জুইটো? টাইম চোৱা নাই বাইদেউ, আমি খালি বাহিৰ কৰিব 6টা বজাত ভাত বনাইছে। কেঁচুৱাৰ ল'ৰা ছোৱালী আছে কৈ 6টা বজাত ভাত বনাইছে। ভাত বনাই নাই, খালি ভাতটো হ'ল, জুইটো অলপ ওলাই থৈ দিছে। ওলোৱাৰ পিছত কেঁচুৱাটো কান্দিছে, কেঁচুৱাটো কান্দা সময়ত বাহিৰত আনিছে, তাৰ দেউতাক দিবৰ কাৰণে আনিছে। অনাৰ পিছতে কেনেকুৱা জুই জ্বলি গ'ল, তেওঁ নাজানো, আমিও নাজানো। ফটককে জুই জ্বলি গ'ল আৰু জ্বলাৰ পিছতে লগে লগে ফায়াৰ ব্ৰিগেডকে ফোন কৰিছে, ফাৰ্ষ্টে ৰিচিভ কৰা নাই, ছেকেণ্ড বাৰতে ফোন কৰিছে, ৰিচিভ কৰিছে। তো ফায়াৰ ব্ৰিগেডত পানী নাই বোলে, পানী ভৰাওঁতেনে অলপ সময় লাগিব কৈছে। সময় হোৱাৰ পিছতে তো গোটেই ঘৰ ধ্বংস হৈ গ'ল, জ্বলি খতম হোৱাৰ পিছতহে ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহিছে। এনেকুৱা ফায়াৰ ব্ৰিগেড নাহিলেও ভালে আছিলে, অলৰেডি পাব্লিক আহি নুমালে জুইখিনি। জুই নুমুৱা খতম হোৱাৰ পিছতে ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহিছে। এনেই ফায়াৰ ব্ৰিগেড নাহাই ভাল আছিলে, কেলে ফায়াৰ ব্ৰিগেডখন আহিছে? আৰু পাব্লিক আহি কিনে অলৰেডি নুমুৱা হৈয়ে গ'ল জুই। সেইকাৰণে আমি চৰকাৰক Non malom Karbi Anglong angkangpi along jut un-e pleng un-e so-arlo alam ke. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency angkang Kandong Khorsing Rongphar arong amekar Mongol Pator achor ta hem avedet. Mongol Pator kerela kachongdat dam aphi kro asangho along kadunjuilo. Arloso amen Devika Rongpipi. Api apo ahem ke Dokmoka Kehai Kere Rongpi arong. Oso inutlo, a-oso arta ningkan isi vetlang bonta labangso oso aphan apai abang suri kep pen chojor kangdet pusi achor Mongol Pator abang chethanpon. Lapen kekatpon abang ta sarmarlo pusi thanpon. Mongol Pator ahin pen ningri ninglak pen choningripon. Madu le theklong sitame la neli mobile number 8474017362 along nangpachinivek tha pusi choningripon. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum lapen hamphang asong do-an atum aphanta nangripivek tha pusi choningripon. Tangte alangli kaningjepon alamthe le angton pen arjupon iktha. Kardom. Nangli kesung kepho alam chethan tha. Neli kesung kepu helo. Neli hem asor chiklo ejon anlo hem nangchelele. Lasi oso lapen alang no anta chiklo ejon aphi dam-et ta hem nangchelele, lasi nanglitum aphan kerap nangchohang pu. Lasi neli abang ta alangphan pingkha tekang ling amat neli abang ta pu kachongdat ahin anasi do nangkoklo, kave apotlo, kecho longle kejun ave. Kachongdat adim ke konat lo? Kachongdat adim ke dak Kerala, nelitum non dobom ke dak Velicard, robol erok yo. Lahui lo arobol abagan ta. Amat nelitum ta la osomar chan apotlo he, amat chongdat chotulo nangkoklo, kave apotlo amat lasi nanglitum ajat abidi pen sitame neli hem asor aphan nangtheklok pulote mane nangvanpivek tha mate hala nelitum arong, Kamdong Rongphar arong, Langkarom Rongphar arong, Khorsing Rongphar arong. Constituency? Kopili homosti, nat, mane theklok pulote na, Kamdong Rongphar arong nangpathonni aphansi nanglitum ahin pen nangchiningrilo. Nangli men na? Neli men ke Mongor Pator pu. Amat neli rong ke Kamdong Rongphar arong, Khorsing Rongphar arong si amekar lo neli. Nangli hem asor amen eson lo? Neli hem asor amen ke Divika Rongpipi, apo amen ke Bida Rongpi, apei apo arong ke Dokmoka Kehai Tiki Rongpi arong. Te non nangli hem osomar tekangkok pu abang ante arta ko-an bak dolo? Ningkan isi si dolang, chu kedam, chuning kedamtang ningkan si amahang theklo. Pining non kedamtang apuja an ningkan isi avelang, arkum rok arta si dolang. Jongsi kejor ahok ahak pulote alanglitum lapen ar Hem me kecho pen kesung kepho ahemtun aphan Manja Town Committee lapen Manja Bazar Committee atum kerap kapajirdam. Monit akai along ke kesung ke isivet madu abangphu le phu sita kesung kachetong arni prekjam lapuson anvet. Kesung ke isivet lason thotsi Phre niphai 31 adap apor malom Manja Town Committee lapen Manja Bazar Committee atum chelangsi hem me kecho pen kesung kepho abangphu Sarsing Rongpi atum aphan kerap kapajirdam. Lasonsi kedamtang Phre 30 ajo porphai 6 ra chitim apor malom Manja Hospital pen chepat hingno Sarsing Rongpi ahem me chodet pu abirta alongsi Manja Town Committee lapen Manja Bazar Committee atum tongsekot pen kerap kapajirdam abirta nangpale. Laso ahut Manja Town Committee a Chairman Gautam Hanse, Manja Bazar Committee a Chairman Sarsing Ingti lapen ari asangho atum chetongdun. To tangte nangli ahin pen pini kethan ponji tu. Aphrangsi nanglitum news atum aphan dak nangkahumri pok cholo lo. Lalo nelitum ladak kevang alamthe abangke nelitum Town Committee lapen Bazar Committee nelitum chelang pen patuve ajo hem me chodet labangso alanglitum aphule aphukok aphi ri tame ladak ipak ta avelo, lasi labangso kapajokji aphan nelitum masavet tame alanglitum along nanghumri si nelitum masavet tame pini kecho kejun aphan pen nangnok phule phukok la blanket hai tame alanglitum aphan kerapji aphan nelitum Town Committee lapen Bazar Committee chelang pen lang. Nangli men chethan nangji ma? Neli men Sartheng Ingti, Manja Bazar Committee President lo. Lasi neli kipu kangtung abang lalo non alangli kedoji adim anta non avelo, lasi nelitum Town Committee, Bazar Committee ahin pen kachiningri damji pu abang lalo, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council sir, CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang alangli ke rat aphan kachinghon thektik abangphu abang apot keduk kelang atum aphan kelang, alangli penang an nelitum sitame thekdun longlo, lasi non ladak sitame alangli kedo athai ave, kethak athai avelo, lasi alangliphan sitame nelitum town committee lapen bazar committee ahin pen Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame dak alangli Sarsing Rongpi ahem tun aphan pini ason dak kerap pajiri aphan nelitum town committee lapen bazar committee lapen ahemtun atum pen sitame sir aphan choningri ponlo. Nangli kethe keding atum aphan, non nangli hem lason aghotna phorok pen aphi nangli kethe keding atum aphan kopisi message pi kangtung? Neli ke besi koi message pi kangtung lalo je neli ke eta pulo je Manja ta town lo, lapen thana ta dolo, lasi abatai batai ta laso kesung dolo. Neli friend akon an tumi lason kesung dolo. Fire brigade pu ahormu Manja bi bedet lapen neli duklo. Lasi non aphrang abang laso majok kami ko abang aling ta laso kesung bu ke dei aphansi dak Manja along, oi thana along kami fire brigade gari. Mane 24 ghonta binang po jai. Lau terji mata sini. Ante nangli ahin pen la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pini atara kan ke tangan doma. Labang ke ahok lo ke mani kita avedet di kerap ke kurang tu lo hobi kami bang authority atum tu kerap di kerap ri ke chinipo, neli bang chiningripo, neliphan arap thapo ta nangrap di nangrap ri bang pu thekre. Neli ahin pen bang ke arap noi pu bang lo, te neli ta nang media. Ta kerap di kerap ri ke lake bang authority atum si bang chingsai chingraipo. Neli bang nangrap thapo bang. Ta laso aphi bang neli bang ta thekthedetlo. Bang nangrap di pulote neli ke nangrap moi pu bang. Tangte nangli hemtun me chopondetlo. Laso athak kopipi ahormu kelukson, ko-an ahormu kelukson do? Dak neli ke, oh, penang an dei si duty ahormu lo ladak do, neli non, mane, pu asap sap ini hen pen subi pon kapangro ponlo, subi ponlo, dak subi laplo. Angton pe nangchopi lap. Ini non mate pun, mane, tension mar pun, pada dia calculate lo pun penang an ke dolo ita exact figure ban, ita non nangthan tong ke kele lo. Kami, mane, 60 L above ahormu ni dak loss le. Tangka kereng kon la police ko. Tangka kereng bang ke hisap sila ni ta hem le la lipo la. Non lahai bang, mane assessment ni lang silam silang ta do dolo la bang. Nangli men chethan-ikji ma? Nangli men Sarsing Rongpi, Manja Sarsing Rongpi arong. Nangli ahin pen pini ison Bazar Committee, Town Committee tongsekot pen nangliphan isi akerap nangpilo, nangli kopi puji? Neli tu ke dolo, dolo kita la-an ke mana mathathe. Hem ke rasta phelong prong lo, thangta pini. Kali mane neliphan je non tongsekot pen jo latum ke kenangsot kopilo, laso ahormu nephan nangrap pon la town committee pen, la Manja Bazar Committee nephan choro lo. Athema lason thakthak si anuttin na kesung aphan tame kerapdunji, ba rapdun bompo pusi tame. Ako labang mesen angdeng lo. Ate neli non mane lam dan neli uta. Di mane neli non matha mane neli dan. Tame latum la-an je mathathe. Toi ajo apor tame latum vang. Patung tung. To kita non adap tame jo nelitum nahok kave tui sang kave. Ba puli po la kave pin la rata tholong prong. Lasi laso akejoi je nangrapdun thek non tongsekot latum do. Ito doi matha bro, sama punya pen koi. An wa mi tunai bisa an an di ti ya. Ni arong lo ko churu. Ya senti na.